egento yachaka ase enchera ya bene awase chiskuru chigenderete koigorwa ase tamu ya gatatu koreng'ana ni kalenda ya masomo y'omwaka oyo iga nabono nigo ensemo y'abaibori babeire bagokwanera igoro y'ogoseriwa kwa borokiwa korwa ase chiskuru kobwatikana n'okobura gwe school fees asikire bataire na nigo bagwetera chingong'u ase okonyora school fees kobwatikana n'ogokong'a kw'obogima okugenderete koenekiwa ime yense ya Kenya namono nigo baruro okobore ochiasumura ibwense Dr. William Ruto kwenekia bunango keyare igoririe binto eriokobororoberia nabo igokoba naborokia koba chinga kinyororo ase okonyora school fees eri abana babo begenderere na masomo muri keito Josephat Amisi nabakagusangane gati abaibori nango sabe serikali kamuranje abana baitongoira na bali school omure murumboro obwechibesa yango nyarekana abana kibaitire school ese sababu nintu abaibori to wakana chibesa akimba basa kwara sibu mubaire ngora at least ese sababu uchumi yabere igoro tobe tokonya kurige ntokeke togotume school ngati yechinkwana cha baiboli banyareko bakwirania abana babo ase skuru ase tamu ya gatatu ase baorokirio gotaisaneka anane chimbwa ane skuru ichenyali nande kobairania abananga ase okubarwa school fees ichangamoto tobwate ne school fees muna intubono abaibori tobwata abana bari chi high school abana bari chi university etwaro sabaga kia serikali onyegie gwanja umusigo tobwate muna intubona abaibori ore gorosana muna bona abana bakwanda go join university ka kiose korigereri fee structure tware go sabo abaibori tunashangaa sana okagana umwana okasoma parallel lakini sio parallel abana baigorite school goro kana baigorite school goro naende baikire school naende bagaike school kana ndo umwana ona bagaseriwa because chinsa chara takanga goro bajetera kinyo baikaiga this morning ndugu turabaigorite tugata abantu umwana agoke school numwa kwana se media umwana tabasasa ku school lakini muri kufuatilia ngikiro mwana ikire school takwatibesa ngoseri kwaro ngoseri bago kwana negetaseni Kendize TV nigo batabire obugima bwanyareko boko bakongera na koirera anene nonyo bonchoreria botari konyara ko bokoreta ebitoki kubwatakana no kuborwa wechibesa twasabire none chironi twabekirega iga tokorere biashara ono muna bana bakurine sukuru besanjio bagutogoli nonkende ga stage akotogo isaransa besanjio bona abana ashukuru visi bakuriye una baiboli kosengende bagutogoli abagendere sukuru ase serikali abona ira ikeire ni fact ebinto byakongire kuna bono nechinga kia abana bakurine sukuru ni fact twabegete chigali iga tomatenga abana ngocha bale at least no ina bakori gasi bale banyore gento abana baba chikubaka ne school bisi lakini biashara mbi yoro chikali chitumu getega iyo egento kende amangana mafuta baire go nabantu ababa biri abato bagusabiri ko sabakone chikali cheto nabona mu batubweka ine sababu nabarabone chibasa bagwaka nabamana kwa Nairobi akato ko batabiri go liri kaniriye gali kwa nateko cha komanya kanyora kero mwapiri gakwirera ase sababu ya kibesa nchiyo chingaki echecho nigo bono banyareko bakuboria omurai bwense Dr. William Ruto anyareko bakwenekia onyareko bakugweria ligoriria mabuta elirire ogokong'a kwobogima ngai bono togochia Mr. Ruto ngai bono togochia no mugambi witu twachorete ngaki bono gokong'ia obogima iga obogima bwakong'ire president teyo Kenya twarerire buna twarerire mweshimiwa oyo ite president William Ruto obogima bwatokong'eire bobe etaxi gugutwaka igoro eberi koiniero mubuko bw'omuntu iguyetagete goikere kuripoteri gataseni Kendize TV kuri kaunti ya Kisii Literane Josephat Amisi.